Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu barbekümüz biraz daha farklı. Birçok özellikleri var. Çünkü içinde çift kademeli, görmüş olduğunuz gibi çift kademesi var. İsterseniz ızgarayı bu altta, isterseniz üstte koyup birçok amaçla kullanılabiliyor. Ekmek pişirilebiliyor. Böyle bir güzel bir eser yaptık ama şahane bir şey oldu. Gerçekten de güzel. Beni izlemeye devam edin.